أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. Wai, jahannam mazé boro wadi. Bale hádis mazé zikir óiye de, e wadi mazé fattór uggwá félai dile wadir cúruttu ahéri óite 40 bosór lage. Héttor boro wadi gará. E wadir mazé ó manúic ubaré felaiyum haré? فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. Zetará niki nizor áte lekí zar. Te lekí zar hoilé no óito né, Allah áte lekér ká hoiló? Hámaha áte leké, to ite to áte lekíbo de, ki lekíbo? Gale lekí faribó né? Thene lekí faribó, áte lekíbo de. Hodún zagat dóri hoó de ki Allah, ói hámaha áte leké de zani buzí, en hoó de Allah. Zen niki hoó de, ولا طائر يطير بجناحيه. Honó fak, dunú fak bisariyaré zodi uredde óile, tóile fak no bisilé manúic fak íba uri faribó né? Buzá no faribó. يقولون بأفواههم. Gale hoó de hotá, ó te gale no hoilé ki hoibo? Gale yián bon gorí dile hotá hone hoibo? Te Allah yián dóri hoó de ki Allah, ói buzí hoó de. يكتبون بأيديهم. Tará nize bade zani buzí hoi fariyaré tarár áte leké de. فويل للذين يكتبون. Ítaralla azab, domki halla, ze niki nizor áte leké. ثم يقولون هذا من عند الله. Bade zaiyóre hoó de, e kitab Allar torfóttu nazil óilo diya. Íte lekké de, raitbór lekí bibinno maincór modde bela boi. Boiyóre, há, Tourator hóbor fúniba né, ahkam fúniba né, ki? Tourator mazé en en failam, sanke beggúnore hañda muntu boiyóre. Hín beggúne to raitte lekké de. Hín ói buli to are maincé, ó, azabottu hoóidde né, kitabottu hoóidde, só yián hó kitabot. للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله. To leká foróinna bóle, leká foróinna hozzon né ni? To leká foróinna ezzonore ezzon no siné né, ki banai der, ki banai der din. To ezzonore ezzone dóri keno der? Beggún zendilla niki ek zagat manúic uggwá tarabi foraitó giyé age. Macállah, mosjid asé tarabi gungu asé de hésé banató. Tarabi forat di di beggún zeçé ze mone hoó en fore abaçi giyé fore. Eddin mosjidor mazé háfez uggwá goillé. Háfez uggwá hoddin ki forat de, eçé ki, eçé Allahu Akbar hoór bana, Alhamdu fore. Hoçé hoçé zargói eçé sab bazar hañde yó, maincé hañde yó fúañti. Ki forat din? Ehem. En hoiyé. Ehem buli hoiyé ar imame buzí félaiye. يا أيها المتنحنح. Ó ehem goróinna. هؤلاء قوم جهال. Ítara nomaz dua no zane. نصف لي ونصف لك. Beton eddek, mollana eddek, Allah, Allahu Akbar. Tuáñkkana mor bonnai no gorí, ziyán mor eddek beton toré de félailum. Ítara yó banai dile manúic ól, ekzonore ekzone dóri dile, to tori no banaiya, tori no banaiya. To banaiya gín to ekzon ekzone ducmoni no goré. Añárar eçé waz dua hoó de bála ham goré de, eçé ekzon ekzone bazabazi de. Ibar gín sóiyi no, itar gín endilla, itar gín haiththa, itar gín maijja. Ya subhanallah. Hítara de maramari ibá no de, manúic banaiya beggún, beggún bana uthi. Arekkán sual asé, boro sual. Honnán? Lekí zane de manúic ibáre anfora hoó, náki foraiya hoó? Honó dinolla anfora lekí no zane. Te lekí zane mane to foijjé de. Te Allah ek sáda goittó hoiyé, ومنهم أميون. Ítara ummi manúic, anfora manúic ól hoiyé. Te ó Allah, tuñí anfora buli hoiyó, ek sáda goittó. Yíhon hoó de lekí fori zane. Híte nize bade lekí ar maincóre enne fora. Tui ibár juab hoçé? Hétolla ibár juab duwa loiyaré asé. Foila juab óiye de Allah beggún hono anfora hoiyé de no, ومنهم, tarár bútottu hoiyé de. Tóile hodún anfora asé, aksar, ar hodún foróinna óile tará lekí tará beggúnore hañdar. Tóile íba ek mani. Ar uggwá juab, beci cúndor juab. Hoódde honó uggwá maincé lekáfora zane, fonná foijjé, lekin elómoré dinor faidar mazé estemal nogoré dé manúic íba ki? Anfora. Kiyólla anfoijjá íba ze gorér, tuiyó hé goró, de aró beci goró. Tóile anfora foijjá óite buli, hétolla Allaye hoódde Kuran Córif añí nazil goijjí. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Kuran Córif loiyaré tadabbur goríbolla, akolmon loi maincé taammul goríbolla, tadabbur goríbolla. Te Kuran loi tadabbur goré dé manúic íba, buzíbolla cesta goré dé, Kuran mutabek amol goré dé manúic íba akel. Kurane hoódde añí hoódde no. Te ar zonottú cahada digiri faite faite berekor guñça na bori giyói. Lekin Kuranore fidde félaiye, tadabbur no goré, amol no goré. Tóile manúic íba Kuranor faisala íba loiyaré, ó manúic íbattú nora akel no, zibá niki Kuranore ehtemam diye, Kuran loi tadabbur goijjé, híbar dóilla akel no. Hétolla yó foijjá manúic lekí zane, lekin lekédde ki cóitani. Lekí zane, lekédde ki jadugori. Lekí zane ki, lekédde ki gana. Lekí zane gola cúndor, gaádde ki gana. Tóile manúic íba gola cúndor, lekí zane dé, ín loi goijjé dé ki, beggún beháhá mori. Tóile tui dé anfora tamaman. Foilla foijjá óile dé anfora. Hétolla hoódde Allaye, فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله. Tói ín kiyólla Allar torfóttu buli hoó, kiyólla hoó giyé dé? ليشتروا به ثمنا قليلا. Ó duniyair hodún moza faibálla bana. Allaye hoódde ín adana cis, ín niroc, duniyailla honó dam nái. Toi ítara duniyar mazé dhoóñr manúic falaibálla, hái loi faribálla, moza háibálla, feçor mazé duk nogorí háibálla, de félai dé agagura ba. فويل لهم مما كتبت أيديهم. Hoódde ítaralla ek azab, ate leikké de yíanor saza. وويل لهم مما يكسبون. Ar ek azab, ate lekíyaré hamadde, ítara thiañ foicá no hamanné. Hé hamani hádde, hínor ek saza. Ya Allah. Tóile ítarare aró sual goille, Háibarolla raimma Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, يا معشر يهود, tuáñra iman kiyá no anor? Hoódde, ya Rosulallah, añára kiyólla iman aintam? Iman ainle añára tuáñrar dóilla ói zagói foribo. Toi añárar dóilla no óile tuáñra hondilla diyo hon? Hoódde, نحن أبناء الله وأحباؤه. Añára Allar fuain ól, Allar adoijja ól añára. Keén tuáñra Allar fuain ól, Allar adoijja ól? Tuáñra to jahannam ebbe za no foribo? Hoódde za foribo. Hodin, tuáñra jahannam hondilla? Hoódde, ya Rosulallah, ya Muhammad, añára muthé 40 din táki inde jahannam. 40 din kiyá, oinno din to dóri bana 40 din kiyá hoilo? Hoódde goru fuza goijjíl de 40 din hétolla. Musa alaihissalamor zobanat Musaye Allar loi mulakat óibolla zaiyé de somot, hoódde ítara goru fuza goijjé 40 din. Maáni Kurane tofsile dahá zadde 10 din. Kiyólla Musa alaihissalame 30 dinor mazé aái zaiba gor hotá nuaiyé. Musa nuailé uggwá, tó baade yá Samiriye goru ibá dahá diyaré hoódde hondilla, هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Hoibá, tuáñraró, Musaró, Musa yar hára fele fara óri giyé. Almuhim ítara hoódde 40 din goru fuza gorá zail, ók hoddá no ók, aga fisá 40 din, hodúne goillé ar hodúne no goillé yó, etolla añára to 40 din jahannamot táa foribó, 40 din baade añára baáir ói zaiyum boi. Te nobiye hoódde tóile tuáñra baáir ói zailé boi. Yar baador hálot hondilla? Hoódde tuñí loiyaré tuáñr ummot loiyaré zoliba abadal abad. Te añára ká musolman? وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Hokkán din, 40 din. Toi ehón musolmane iman ainle, háde zoli táa foribó, Kom no de óile uzu, ebbar uzu no de óile. Ehón añára Yahudi aijjó lói háñza córab hái fari. Aijjó to Yahudi ibá mane diya hotá ibá. Hoódde háñza córab hái farim, háñza zena gorí farim, háñza filimot zai farim, beggún gorí. 40 din zolim dóri mafi muckil. Ettór 20 bosór, 80 bosór moza mari farim de óile, 40 din yián honó hotá no. Lakin Muhammador ummot boni giyé de óile ken óibo? Hámaha añárattú en uzu ówa foribó, alifottún uzu ówa foribó. Lekin alifottú ba ói giyé de óile, fiça há foribó. Añára hoóide fuaindóre alif be, alif be sobok no, alif ba sobok. Tuáñr fua ki foredde? Alif be cíko na, alif be kiyá cíkaidde? Alif ba. Alif be íba de códda agi. Alif be te nai, alif ba ta ta ehón. Tóile alif be hoilé alif be ói zaibo. Yar baade uggwá manúic waqi, minal waqi al muasir. Hoóde manúic ibá, añí Jermaniyar mazé giyí ekkán ham. Manúic gom manúic ibá nize ba zikir gorédde waqi kissá. Hoóde añí uggwá hamra loiyí Jermaniyat. Saáidde 7 baze dorza baijjá rati. Dorza hone baijjá, añára honikka no sini. Fóñçot hát di saidde, e cúndor no hoccá zer fok. Manúic, bura manúic hoccá óile bóle endilla cúndor. Hoódde ibá ehón ki saádde añáttu. Dorza kúli no de. Hamrar bútore sual gorédde, ki soódde, hoó dorza kúli de na, duiyór hotá hoitam. Ó duiyór hotá hoibi de, ki hoibi de, hoó de asé na, hoó de no, bana duiyór hotá hoitam. Hoó de no, no, añí musolman, añár dinor mazé maiyafua uggwá loi, morotfua uggwá loi, alga alga, háliga boi aré dunúzone hotá hoón jaiz nái, kiyólla cóitan fúañti raké de hétolla. Yar baade tui uggwá zerfua, juwan zerfua, añí golti di no fari. Bout sóiyi, ze din hé golti no de, hoó de tóile tui nen. Añí goli no fari dile tui nen. Te añáttu kiyólla nela foredde? Yiáno bout sóiyi, ze din hé no fare, hoó de añár rator mazé hodún kitab asé, ín di zam. Keén goittám añí kitab ín? Hoó de añí añárar raijja hóbor aiccé de, eçé noiya manúic uggwá aiccé, e decór mazé beggún nosára ól, añára Yohúdir ikká dawot dite manúic ól, tuáñra Yohúdir ikká dawot dibolla aicám de. Hoó de añí musolman noiya manúic no. Añí Yohúdir din añáttu no lage. Hoó de no golis na, bana kitab ín foris asé na. Hoó de añí kitab ín no foijjum. Bout hodún baade, zeéñtte niki fóñçot saári, zeéñtte niki dorza kúli no der, tóile maiyafua óiye, sabi golai duwar, sabi dorzar yían mazé gallán lagai di, añára Yohúdir din endilla, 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 hawali 20 minit fán Yohúdi boyan di. Íte bútore tiyari ajib, hoó de endilla keén hotá. Awaz bútore aiyér de, ibáye 20 minit fán Yohúdir boyan di, baade hoó de añí zair giyá. Toi fua báiye hoó de, tui agolói tui zaibi bettí, edún duk gorí baade, guná gorí baade ká zor? Hoó de no, añí beci cántit ehón. Kiyólla? Hoó de añí zeddúr faijjí, añár dinolla heddúr gorí zaiyí de Allah. Ó Allah, añára musolmane hoddúr fari, hoddúr gorí. Hoó de añár farar mazé, añár bolor mazé, añár hímmotor mazé, kudurot zeddúr faijjí, ahéri fán añí gorí zaiyí. Tuáñre yó dawot di saiyí, aití yó saiyí, nelaití yó saiyí, toó nuaiyórar, gallán ek duk failé yó, toó hoi saiyí. Ín dinolla kurbani dilam de. Ítarar din yián hók né. Añárar din loi tarár din loi hoddúr forók. Añárar loi ítarar loi hoddúr forók. Kurbani diyalla. Héndilla hoó giyé añára. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Hokkán din. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده. Ya Rasulallah, sual goró de ítarare, tuáñra hokkán din jahannamot táiyore bair ói zaiba goi buli hoódde, hotá yián tuáñra hontú ainnó? قل أتخذتم عند الله عهدا. Allaye hono tuáñrar loi wada ahad goijjíl né háliga? Ó Yohúdi ól, tuáñrattú muthé 40 din táa foribó de. Hén hono Allaye tuáñrare hoóil né? Allaye zodi hoilé, Allar wadáre Allaye hélaf nogoré, فلن يخلف الله عهده. Allaye wadar hélaf nogoré. Allaye zodi endilla tuáñrare wada ahad goijjé de hoilé, honnot goijjé de yián ekkán dahái do. Yián ekkána dahái do. Tabán añára dahái dito hoilé, hoddúr dahái dibo. Naam, Allah Kuran Córifor mazé hodún ayat asé, Allah hétab diyé dé. Ói de óile Kuranot neelai dahái do, ói de óile Taurat neelai dahái do. Bal subhanallah, uggwá maiyafua, ibar nam Suriya. Ibáye burai goijjé, hórafi goijjé. Yohudi maiyafua. Tóile ehón hoijja óigiyoi, fozzat óigiyoi, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina foóñsi giyé bade. Ibáre saitó de manúic ibá mufti Yohudi ólor. Hítattú hámaha dala maitto mone hoór yala. Hoó de Kuranor hókum, córiyotor hókum. Ítare biya no goré de sella. Enne óile to hoto dhilla kálai ítara. Ehón hé córiyot háma. Hoó de no Muhammador eçe zaiyum, musolmanor nobir eçe zaiyum. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé. Rosul sallallahu alaihi wasallam Yohudi manúic uggwá mazé. Hoó de tuáñrar córiyotor mazé keén hoó? Foribecor mazé oñl duri óiye, ziyán dola asé yían. Subhanallah. Te bodola bodoli ká? Hoó de ítara beggún siné, siní baade kála de. Hétolla hoó de, قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله وعده. Allah wada goijjé de asé né? Abadan nái. Allah Yohudi tuáñra 40 din táiba de endilla asé né? Nái. أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Náki no zano de endilla hotá Allar uore elzam do de? Ói fi'lan no zane, zeén mone hoó endilla Allar uore elzam do de. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allaye hoó de honodin endilla ói no fare. Ó Yohudi ól, tuáñrar wada yián ói no fare, tuáñrar hotá yián ói no fare. Balki ya Allah, من كسب سيئة, honó uggwá maincé kufuri goijjé de óile, cirik goijjé de óile, وأحاطت به خطيئته, manúic ibá, dóro uggwá maincóttu, ehón zedde niki manúic uggwá duniyair mazé aite hári giyé, biya goijjé, fuain óiye, zíain óiye, boc óite óite buró óiye, tóile ítarar mazé ek mela tela goillé manúic ibá keén ói zagói? Baccá ói zagói. Kiyólla? Guccí óile sarí kuddú berai dóre. Kessúye hoó de dada, ar kessúye hoó de mamu, ar kessúye hoó de nana, ar kessúye hoó de sasa, ar kessúye hoó de bodda. Maliyon, berai dóijje. Te edún berai dóijje de manúic ibáre ar baát uggwá maincé mari faribó? Hoó de zaré niki endilla gunáye berai dóijje, yót surai goillá, yót gail dilá, yót bonnai goillá, yót gibot goillá. وأحاطت به خطيئته. Tuñí mazóttu ar añçi no faro, hái mari no faro. Gunáye berai dóijje. Tóile gunáye berai dóijje de, ítare keén goríbo? فأولئك أصحاب النار. Jahannamot fori za foribo. Cirik asé de, kufur asé de, cirik no táke buli abadal abad tá no. Cirik de kufur asé de, etolla. هم فيها خالدون. Yián juab nobi ítara diyé de, zedde niki yián hoilé añára 40 din baad tuáñra, te nobiye hoó de خسئتم. خسئتم mani, asol mazé خسئ hotá ibá, kuñura gog guwale kuñurare hoó de ekkán namaz sana hoó de, Arobiye hoó de, اخسأ, kuñurare hoó de lofz ibá. Ítarare hoó de خسئتم. Amat ói zagói tuáñra. Añára tuáñrar fisali no goijjum, bal tuáñra zoliba de abadal abad. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Yohudi ókkole ekkán hotá hoói za. Allah Yohudi ókkolore ehón jahannami buli hoiyé. Tui dile monot bera sodom hái no fare fán. Keén goittám añára halas jahannami zeén mone gorí hái endilla no fán. Azab zedde diyé, Allah yar bade rahmot ekkán dahár. Hoó de, والذين آمنوا. Yohudi ók, kafer ók, mojusi ók, nosara ók, ze óibo. Musolman ók, gunágar dekkíl, touba goijjé, iman ainné, bála ham gorí giyé, manúic íballa jonnotor intezar gorér. Kiyólla? Manúic íbaye bála ham gorí giyé de tolla, iman ainné de tolla.